मापुरी आंखा नगद सुगियानि बागै हायके नों अबो हाय ताबु नों परनान मुसुङैनो दङ हायपा नों नक नखुं सुगियानि बागै नों मापुरी लिया Poria, nang lekha ro pornan musung, hai ka tam ni bagi nang lekha ma poria angka, nogo sugya ni bagi, hai ka nang obo hai tabu, nang pornan musung ini tunggu, hai pa nang nok nukung sugya ni bagi nang ma porilia. Haika nang tabuk obo hai tabuk nini gana oba jap haika ti pramothani ti WF ni adong jugrok haya keba bubagrani sengkrak jugrok no nang boba haike nang lekha porna musung tongman boba haike kokosanan musung bubagrani bisingti ba nang lekha pornani bagai ba nono tlangi lekha pornan bagai boba haike kokosanan musung ti prasalu kurok no nang pornan bagai na phajangan musung haike nang obo hai ongui tongo bo norokni nok nukhung rogo jungjal ongui tongkhorogo kebo phano obo hai tini obo hai bubagrani sengkrak juk song hai nini gana o bacha phaima hai kebo neta MLA obo hai hinjakne ro nini gana rogo bada bacha phai kebo phano bacha phaya munai nini mu nini kami nini babu ni bumu nini mani bumu tini tam ni bagai obo haike kaisa kami o norok ni bisingti torma dorsa khai kaisa nukhungo phainani nangka belai kana hambai sini media sarno tini sini oro ompi actually o sini takko proksa belai ka sokya angai masaya manaya angai khana mani pai sungje sokti phano tono subana ni pheleka bubagrani tagi mumbai te bubagra sono je kri ono subadi ni samani bisingtei sung je suktei kisami sapano brongni suyano subanan ni phaile jago ta haike obo hai tini tiprasarong ni bisingo kapang manu subalai nai tongko hayati ba tiprasa hamkrai naine hinino bubagrani bisingti phai sokpai khatini sikjora obo haike bskango yapri selai no tongko joba khailai haike obo hai green khungchugya maporia angui tongmani saju khoroksa hayake ba sajlarok maporia angui tonglaimani oba hairokno tile norokni bisingti boba haike kok sanani musung kok to maga sanani musung tini borok chugya na nogoi sini bobagra ni bisingte tai sini EMCM ba MDC ro ni bisingte tai sini TWF ni bisingte sung borok ni je mansa sung boni po sajuna pori ri de mano sung sini haste hapang ro no sung subaso sanai haike obo hai tini khoroksa sajak porinani musungui tongkha porina musung bo ma porilia nok nukhung chugyani bagai nok nukhung bialni bagai borokni nok salsa sanani salsa sakhang kaise phaisa masaya tai salsa bu masaya obo hai onglai tongmani obo hai rok norokni bisingti haike tabuk EMCM rokno bofru rogo obo hai tini khoroksa sajak porina musung bo ma pori angui tongmani obo hai porina musung nei rokno bofru norokni message rok soguino norokni haste hapang hayake ba norokni edisi hapangni bisingo sang to do tinu sai to gano ana omas ni bising ro gano sang sini MDC songo bai tong salai nei ka ham hamya bono de sang ta cha phiro bai por ri de mano boni piusar ni bagi sang ka ham de khai mano sang ogono tunai sang sini ti da bla song pok sap lai nei sak pok sap lai bising de sini haste hapang ni pok sa ro haike obo hai tabu tipra sarokni jorato pairuk nong tongkha tipra sarok salayu jotono ang harinai ang dofanai nei hingke obo hai hinlai tongnai rok tini obo hai no khungchugya rok klai tonggo nukjakya tolawo kunawo kusugi tonggo obo hai rokno suba churina ni bagai tipra salukurok kapang mano tabuk
अबाहाय पार्टी रक खायनाय दंगो दिनै हा सानायनो अबाहाय रक गोबांमोन खायनाय रक दंगो अबाहाय रक नालाय बबाहायके क'क्राझार मुसुं अबाहाय दिनै हास्ते हाफां रक दिनै MLA मन्त्रि रक दंगैबो बरकनि नुखुंगो चुबा चुरो जायगाया हायके बा नक नुखुंनाय जायगाया अबाहाय रक अंगि दंमानि बबाहायके क'क्राझार मुसुं माहाय दं खरसा टिप्राजों उनाव आं क'क्राझारनि मुसुङाव सिनि टिप्रा दं खरावनो बा सिनि MLA बा MDC CM जेखुनु सिनि टिप्रा सापो संना आं क'क्राझारनि मुसुङाव हायकेनो जों आगिरावबो हायके मिडिया रावबो फुरिबा ओमफ्राय जों से आगिनि आमानत सिनि CPM कंग्रेस बा BJP फाइफोरावबो हायरावबो जों दागि जायगा दिनै बुबाग्रा फाइमानि बिसिंदै गोरिरावनो नायटो बैसुबा दिहि दागि माबाय जों जतनो सोबालायबो दङ सिनि टिप्रा हाव जे सुखदै हांखाय जत पारावनो हायनो गोरिरावनो नायटो बै सिनि टिप्रा सारो खाबाक्सा खाथानसाखै याग्रम लायै जतनो खाबाक्सा खाथानसाखै नायटो बै salsa bisa mungri pano sung one no labu ba sini lagma thana ni jora mano ne no borong ni thani sini ta ko kon thani amuna ko kasar ni musungo te boni sab ni bagi simi tawan chutung sung om ha keno kisa kisa suba kana sin te ta hatti bo buskan ta gom nai ba se bo sung asu khuriyo sawai gala salsa ni bagi pano sung sini bo bo sa mo ne ang bagi jotono sung jotono wan chula e khaba sa kha than sa choba lai mane khangke apun hamo tai jotono suban ni bagi aborong thani joto ti pa sa lari ko अबाहाय दिनै चुबा जाकनायनि मुंरक नामा बुहुमनि सिनेमा